Noj mov pem teb. Hnub no yog hnub zoo noj tau noj nqaij ci ntxuag npias. Tav su txoj me kev sov mas tshaj plaws liab qab xwb. Txoj me kev sov mas tiag tiag, tshav ntuj nrig xwb. Cov ncauj tsuag tas noj tsis tau mov li, hnub no thiaj los so es noj haus peb xij thiab haus npias pem teb. Sab dhau ces los so na hnub no. Txoj me kev sov xuv nkaus lawm. Tsev teb txaj chaw pw zoo li no xwb. Tej me khoom nyob pem teb, lauj kaub, tsuas yog qhav nqaij li no noj xwb na.